Merhaba arkadaşlar. Bugün Bandicam'da nasıl sesimizi kaydedeceğimizi göstereceğim. Çoğu arkadaşımız bundan şikayetçi, niye olmuyor falan filan işte. Niye Bandicam'da sesim çıkmıyor falan. Geçen YouTube'a baktım. Birkaç tanesi yine Bandicam'ın ses kaydını açmayı yapıyor. Videosunu çekmiş. Kaç defa denedim, olmadı. Sonunda kendim buldum. Bu arkadaşlar biraz kafadan oynak gibiler. Ee, Bakın arkadaşlar, sesinizi kaydediyorsa şöyle gidip geliyordur. İşte dediğim gibi bu arkadaşlar yanlış yapmış. Olmuyor, geçersiz zaten. Şu YouTube'u YouTube Bandicam'ı açtığınızda, şimdi 2014'ünde artık yeni değişmiş. Şu çıkıyor. Şurada arkadaşlar ayarlar bölümü var. Adı Webcam Overlay. Arkadaşlar şunu işaretlediğiniz zaman kaydı yaparken siz de görünüyorsunuz. Şu köşede yerini belirliyorsunuz. Şu köşede işte sizi de çekiyor, kameranız varsa. İşte benim kameram var, beni çeker. O yüzden beni görüntüler. O yüzden ben yapmıyorum bunu. Ayarlar diyor. Giriyoruz. Arkadaşlar dediğim işte bu arkadaşlar. Şurada kayıt sırasında ses kaydı yap diyor. Bu yanlış. Bunu yapmayın kesinlikle. Çünkü bunu yaptığınız zaman videoyu ayrı, sesi ayrı kaydediyor. Ardından sesi açtığınızda ses gelmiyor. Yani şunu yapmayın. Şu arkadaşlar, sizde mesela bilgisayarınız Windows 7 ise Win 7 Sound yazar. Siz şöyledir. Siz şunu değiştirin. Mikrofone yapın. Şunu mikrofone yaptıktan sonra tamam yapın. Bakın ben şimdi şunu yaptım, tamam yapsam sesim gelmez. Ama siz şunu yapın, bakın yapayım. Bakın şuraya bakın, sesimi kaydediyor. Bakın arkadaşlar. Çünkü kayıt sırasında olmuyor. Kayıt dışında şunu mikrofona yapın. Kayıt yapmadan önce bunu mikrofon yapın. Ve tamam yaptığınız zaman kaydınız başlayacak. Ses kaydınız başlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani bu videoyu çekmemin sebebi, YouTube'da baktım. Bazıları var, mal şeyler yapıyor, ağzını bozduğun sonunda. Geri zekalı şeyler yapıyor. Hani bu tür şeyler boş. İşte doğrusunu gösterin, kendiniz de biliyorsunuz. Milletin vaktini boş yapmak için. Arkadaşlar, izliyorsanız eğer veya izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bu YouTube'a video paylaşıyorum. Fazla izlenmiyor. Çok videom var. İşte oyun videosudur. Bu tür videolardır. Böyle şeyleri paylaşıyorum. Fazla izlenmiyor. Sizden müracaat ediyorum. Biraz videolarım elinizden geldiğince işe yaradıysa eğer bu yöntem ne mutlu bana. İşinize yaradıysa, vaktiniz yoksa bile, ya vaktiniz varsa işte bu videomu açın. Bir kere açın, başlatın YouTube'dan. Biraz oynasın, kapatın. Bari izlenme sayım artsın. Yaptıysanız da, yapmadıysanız da, yapacaksanız da teşekkürler izlediğiniz için. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.